Mapumaya Samoa, Lofitai Tunga, a wafe au mangaluenga o le ne yasu. Malo le onusai, malo le fatotoa. Ai o maya, se o tātou moli lapa lapa o malo, masula le anga le lei o le atua. Se o tātou tāpua i atu i le atua. Yo tau pepese atu i le li le pese fau. A wao wawenga na na whaia. O lona ao tamatau, o lona lava ao pa ia, o ia whaia ai le olatanga. Heo tātou te talo mo le nganga pa ia. Nganga pa ia e lo mātou whesoasoani. E whaifua lava la mātou ngā luenga. Pe au noa ma oe. Au mātou te talo, e whia mai a oe a nganga saa. Tau tōrua ina o mātou tangata, mātou whaia ile nei sauninga, mai ai o tuai mea umai le whāsi sirina o lava suafa. Ono Yesu o mātou te talo tuai nei. Amene. O le whaitau ina o awhionga pa ia o le tātou tua. Maua le tātou tusi whaitau. Le lau salamo e se lau malefitu. Alfa e upo e lua se furu male tolu. Se ia whangata mai le po upo e tolu se furu. Salamo e se lau malefitu. Po e upo e lua se furu male tolu. Se ia whangata mai le po upo e tolu se furu. Mao te whaitaua po nao se vaenga. Whafonga maia. O nisi nei o awhiong pa ia ru tātou atua. O i lātou o e whalau i waa i le sami. O e whainga luenga i le vasa tele. O i lātou ia lātou te waia ngā luenga le lii. Ma ona wawenga e whaia i le mona. Wali ua ia le whai le malu. Wata oto ia te ia le au pe au. Ona lātou fia lea. Au wāua malu. Wana taitai na fo i lātou, i le taulanga na lātou loto iai. Whamanuia mai le tua le tātou whaitau ma whalangolongo. I niso ana whionga pa ia. Tu mau pa ia te ia lona lava ve inga. Nei ma se iau i le whavavau lava. Amene. O le launga i le suafa le tamā. Le alo ma le nganga pa ia. Amene. La maua le matua ma le tusi sao tātou whaitawina. Salamo se lau malefitu. A le whai upe lua se fulu ma le iwa. Ma le whai upe tolu se fulu e whapea. Ua li ua ia le whai le malu. Wata oto ia te ia le au pe au. Na lātou fia lea. A wā ua malu. Wana taitai na fo i lātou. I le taulanga na lātou loto iai. Ole manato tu e tu sai mal fasinonga le tu si faita waso le kalesia e whapea. Malu tai au i le matawhanga. Malu tai au i le matawhanga. A tonu e maalia i le vaai ma sa tātou whalongo le au tuo le ne yaso. Pe tai le vaai wha le mawhauwhau. O lo ta oto ai se fe au ta ua. O le malu tai au. Se tasi lea o vaenga ta ua o le soifua malolo ina o le tangata. Wa e te taua anu whai se malu tai au. Au e sa oni e uti ute mo whaivo le aso. Au se malosi sa ili. Au wafe au o le aso pe tai, pe tai uta. Wa a maua le malosi. E whao so fia fo i le langona o le fia. Ma whaingo fia ei. Na whai se ngā luenga. Pe tai o le mata whanga, po le whanga o ne one. O lo au mai ei se whi au e whapea. Sauni mata pena. Sauni mata pena. Ua fo yo se no foanga, ua whaingo fia ei e le tautai, o na maitau ina anga o le tai.
o lona sua mai ma lona toe pē atu ona fua le ai ona faiva o le ngata i fale a o se no foanga fo i lo ai le angi o saveli mai o matangi o le fafati o ngalu ma ngaso longa o peau ona fua fo le ai fo launga le tangata malanga o lona winga o se no foanga e iai lona tā ua mo lona o ngā ma e iai fo i mo lona wha moe mo ai mo le tangata mo oi mo wau Samoa wha moe leo le tua mo le na ia wha ali e lona uso wha malosi ma wha manatu wau o sila fia le Yesu e le tu maule la tu mafutanga iai le taime aru ese ai a wina mai lona nganga paia le nganga lea fa mai na tā pena i o sua ao sui tulanga o ia ia Mose le taita inga o le nuu o Israelu fai mai Mose ia e lotu tele a wātou te o ma le nuu nei le nuu sa tau tō ai le li o tau tua o le li foi e sa vali o luma lo te whātasi baia na te le tu una la voe e tusi le asalamo pe ona whaita wina o lo au mai manino ai le tangata fōlau e mawhai o na lātou mori mawina le mamana o ngā luenga sisiri ese le tua i lunga o le wasa o lona winga ia malamalama le tangata fōlau i le winga o nā tura o mea na whaia i le tua e iai taime fōlau ai le malu e iai fōi taime si ai le tai ma langa ai pe au vale o le wasa mea ia le anga o mea ia lo nau iai le loto le anga a o mai ma tutupu mea ia o na langona leo le vai e le ai se wha moe ma peise i ai ua tu la fo ina e on fai mai leo le fai upe luas ful ma le ono ma le luas ful ma le fitu e liu sua vai o la tau loto i le atu vale e tau teva i la tau ma tau suai pei o le tangata o nā o wha mo tia foi o la tau ata mai umalava ai se ala wha moe i le poto ma mea ua la tau maua i oi Samoa le ata manino le nā o le tangata e fōlau wha sama noa e manatu mai lona tangata mo lona tūlanga wala uina ai maise o le ola e masal a tonu e whapena soifua mo lo tātou ola hoi tātou wa vea ma tai o ainga tai o nuu tai o atu nuu ma malo ia e maise o tai o whalapu tonga o le upu moni o le ola e tā pena e sauni e sa ili ma whaise melelei e le whaingo fie a le winga leo le manatu tā pena ma sauni o wai ai le taimi e leo ngatasi ai le futia ma le umele iai foi taimi e ese ai fuafuanga le tangata ma le fina ngalo le atu o la Paulo ia Timoteo ie e tā lai atu le upu ie e wha malosi o na aso e taunga le muai mo na aso e le taunga le muai tele whalawlawe tutupu i nei aso wa fia i a inga ma whanau o soli le wano nofo ma le watapu o ia upu whai o atu nuu ma malo ma fua i sea papau le o ngā sami o lo e whangota ai ma ua e se tia i le malu o le taitai ao alfa manatu le alfa i salamo nei me ane ua maangoto le ingafo e le ipale lo tawa nei toi mamo o i manuia a ua sau fai le nofuanga o maasiasi ka mai leo tu o le nei aso ma lu tai au i le matawhanga lona winga ia ambata i le tua tu i le tua lo ta whātua tuanga ma ia whai wina i le tua o ta whaiva ma sa saa mo se vi inga o le tua o le atua o manuia o le atua o wha moe moe ngalelei o le atua e uli ma sao ai lo ta wholaunga o le atua e tonu ma mapo ai le to wha e manuia i a inga nuu ma e kalesia
mai paulo le kalesia I kolonito e mata lasi me alofa ai tasi lava le nganga I mata lasi foi faiva ai tasi lava le li ia mata lasi foi mea mamana ai tasi lava o le atua o le na matuanga lui I mea uma I tangata uma o le fatu lea ma le feau le ne fiafi o le fina ngalo foi leo le atua mo na tangata o le fatu atua tali tonu ma le whamaoni I le nganga o le atua na tato maua lea o ni a inga manuia o ni nuu ma popo pulenga o se malo e mapo na tomu fai ma se e kale sia fe oi ai ma fe alo fani on tangata Samoa na mai o fai vai le nei aso na nua malanga ma le atua iau fuafanga I le nei aso fai mai fitale nga Yesu ilo na uso ina ua e manuia o la tō faia au maia ni e au tō maua ioe a fai na manuia o faiva ia sa saa ma whaasoa ma tufa atu mo e fia ai ma fia maua se fisoasoani ia lufi li malelei ma whaasoa ma le tatau tala Yesu ia petelu a fai e moni la walofa ia e whanga ia umamoe a fai e le manuia o faiva ma pale lo va ale nei aso ona toe sila lea mo tātou va ai pele o mama lo tā sā sei toe va ai pele o masai lo tau penga po sao foi le no fuanga o taula I lo va ma se o ngā sami o lo tā whangota alfa malosi lea I le nei afiafi ia a mata I le atua ma whae wina I le atua o tā whaiva au o tātou te whewhewe au o le whawaiwai a ia whamalosi whātua tua tali tonu I le atua o le atua e malu e le vasa ma tuta I manu lo tā whaiva o le iua ia le whae le malu o ta oto ia te ia le au peau na la tau fia lea au wau malu o taitai na fo I la tau I le taulanga na la tau loto ai ioe whaalinga leo le alofa o le atua e ui ti ngā ma whaingatā e ino sia matu la fo ina peitai e le I tau mo alo ona olo na alofa na maliu ma toi soifua manu malo ina I o tātou maua le ola ma le manuia I lo na malo e whavavau lava amene tia I le fefe so ia le whavaivai lua se lau torsu ma tasi pese tātou pese Oh
tātou tālu sanga, se talo le whawhitai, se talo le whātua senga, ma mamoli nisi o tātou manaa, si o tātou wifo, ma te talo i le atua. Le atua pai ae lo mātou tamau i le langi, o le atua o le na ia whaia mea uma e ala i lo mātou ola. O le atua o le alofa, ma le pule au au ma lava. Whawhitai i lo walofa, wa e ui le onga o wha mai, o mala whale nā tura, o whalawe lawe tutupu, peitai o lo e anga le lei pea i lo mātou ola. Ai maise o se o mātou atu nu o Samoa. Whawhitai i lo nganga pa ia, o lo tu mamusu ma wha malosi pea ia i mātou, a mātou iai whi au ma mātou ngā luenga. Ai maise o le mātou fo launga i le nei tausanga. A o le silio mea uma, o le taulanga sau ni e ala i lo maliu ma lo toi soi fua manu malo, ina i o mātou maua i le ola. E la ngona le masiasi ma le whatau waa. O wao i mātou lava on tangata se ma ngā salape i o luma. Wha ma ngalo, lo watu nu o Samoa, mai lava i maunga te tele se o lava i maunga iti. O le ngā luenga whātumutumu lima, le wha maoni o mātou wala uina. O le ola whai mau mau wai, wha mau alunga, ma le manatu wha sausiri. Wha ma ngalo, ia i mātou. O wā o le atoa i mātou i me uma o mātou whai. O mātou te talo, ia vea ia le mali o lo lava alo pelo Yesu Keriso, e ui ma ngalo aini o mātou leanga. Whamanu ia ia Samoa, malana whainga malo. We wa vea ma tai tai, pale mia ma le kāpeneta, ma so se whalapu tonga. Whamanu ia i tai tai o e ka le sia, ma vaenga tau umai ala le ola wala wina. Whamanu ia i whanau, o wā le ola wa wina. Mai se foi o tama whanau o lo atunu, o whea ngai whe au mga luenga i atunu ma mao, ia i ailo wang lelei. Le lalo langi le vesi, ma e o mo mia le fiso soani, ia i ailo file mu mo lo wang lelei. Whamanu ia lau fio o wala mātou fo langua i le nei tau sanga. O nisi ia o mātou te talo, mātou te tui nātu whātasi mo mātou tangata, ia whea i ailo lava fina ngalo, ai aua lava o mātou lotu. Ala manuia ma le file mu o le tuol tamā, le lofa siri ese o Yesu Keriso le li i ma le whaola, maafutanga whai pea, ma lau lava nganga pa ia, nei ma se iho o i le whavavau lava. Amen.